Dead Cave, Okinawa in Japan. This is a mystical limestone cave. A limestone cave means that it's a natural underground chamber that is built out of limestone rock. If you ever visit Japan, Cave Okinawa is a must visit. To watch more videos like this, please subscribe to my YouTube channel. Bye! ආයුබෝවන්, අද මම ඉන්නේ ජපානයේ කේව් ඔකිනාවා වල. කේව් ඔකිනාවා කියන්නේ හුණුගල් ගල් ගුහාවක්. ඒක හදලා තියෙන්නේ යට අන්ඩර්ග්‍රවුන්ඩ් චේම්බර් එක. උයි ඒක හදලා තියෙන්නේ හුණුගල් වලින්. ඔයගොල්ලෝ දවසක ජපානයේ ආවොත් කේව් ඔකිනාවා කියන්නේ එන්න ඕන තැනක් තමයි. මේ වගේ තව ලස්සන වීඩියෝ බලන්න ඕන මගේ YouTube channel එකට subscribe කරන්න. Bye! 你好，今天我在日本的 Cave Okinawa。 Cave Okinawa 是一个神秘的石灰岩洞穴，它是由石灰岩形成的地下洞穴。如果你来到日本， Cave Okinawa 是一个你一定要来看看的一个地方，所以我希望你会来看。如果你要看这样的漂亮的视频，就继续看我的视频，还有不要忘记订阅我的 YouTube 频道。再见。